Asa mo tos long hair ay? Point out long hair ba? Ah, there is long hair oh. Long hair. Long hair. Hoy, Turuan kita mag-dive. hindi ako marunong eh. Sige, ako bahala sa'yo. Sige, sige. Saan doon? Oh. Sige, sige. Mag-instruction ka lang sa akin ha. Ah, sige, sige. Paano mag-dive? Patong ka dyan sa may bato. Dito? Oo. Patong ako dito? Oo. So, Ganon, ganon. oh, ganun lang. Marunong eh. So, straight lang yung kamay mo. Ganon. Hindi. Ganon. Parang forward, ganyan. Ganon, ganon. Oo. Yes. Excited ako doon ah. Oo. Tas talon ka ha. Ganon. Oo, tas talon ka. Talon, ang talon. Ganon, ganon. Oh, ganon po, ganon. Ah. Ganon, ganon. Oh, sige. Tama, tama. Oh, sige, ganon po. Tapos, patungo ko doon. Oh. Dito ka tatalon dan. Doon. Ah. Straight mo ang kamay mo. Magbilang ka, magbilang ka. Ah, sige. Okay. Isa, dalawa, tatlo. Oy! Ano yun? Galing mo ah. Ganon, ganon mag-dive. Galing mo mag-dive ah. Alit nga, parang nagustuhan ko ah.